Иштта вай мехка хьажа вирд даь болча наха Даьла хьоахавеча хана зийнад-кх вай, чӀуга яь цар Даьла хьоахавеш хилар. Цу чӀуга лаьца Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьнна дола къамаьл хьоахадергда вай. Анас бин Малика цӀерагӀа имам Тирмизичо дувц, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна: «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا». Ялсмален бешамаш чу Ӏодехьа доалаш хуле, тӀехьадаьнна Ӏодехьа ца долхаш, цу чу сомабаккхалаш аьннад, цу чу даржалаш аьннад, цу чу пайда эцалаш аьннад Элчано, Даьла салам хилда. Хьажал, кху хоза цӀи мишта яьккхай ше, ялсмален беш аьнна цӀи яьккхай. ТӀаккха Элчан асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, хаьттад: «وما رياض الجنة», фу я из ялсмален бешамаш, я РасулаллахӀ, дувца тхога аьнна. Элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда: «حلق الذكر», Даьла хьоахавеш йола чӀугар я шоана уж, аьлар йоах. Даьла хьоахавеш йола чӀугий, цох ялсмален беш оал шоана аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхар вайна. Из ялсмален беш бӀаргаяйначул тӀехьагӀа юхе Ӏодехьа ца долхаш, цу чу Ӏоховша дезаш хилар, цу чу Даьла хьоахаве везаш хилар, из а, صلى الله عليه وسلم, вай Элчано хьабелгалдаьккхар вайна укхаза. الحمد لله, вай болх устаз вайна хьайха болаш бола Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаца хоза хьабоагӀаш ба. Дала укх хозача балха ма доахалда вай. Лелабе безача тайпара лелабе а Дала иман, тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله.